Kopana enera ŋo nu da amera ŋelop icambo ja aitupunu ka ijo ijena nen ekopai lo ekopai kwape emusika Acelaŋ adepar. Mam eoŋ eyalama. Do yesi ituŋa lu o Kampala iroko kesi adepar yesi igurete noi ipolok cut keda epolon keda akemojoŋ acamanar aseun eoŋ kwape emusika. Do yesi ebe anu naarai ijaasi yesi Kampala iswamaete yesi apupun bo adekakin epolon da keriarere adekis, apupun bo age epolon awola da bo keriarere adekis, ikerianarete yesi epolon adekis ŋin sawa, do bo do ŋai emusika wori. Iroko kesi ituŋa lu o Kampala mam eoŋ eyalama keda yesi apupun ijaasi ibore epedit ebe egirokit epolon akwan, atipet ainom isimun okeriarere epolon adekis odu mam kena atipet, do bo do eoŋ kwape emusika, ikodosi bo do yesi ŋai emusika wori. Ikerianata bere yesi epolon ŋin sawa adekis odu mam kena katipet, ikodosi yesi ŋai emusika wori, mam bere yesi da ipedorete aipretending abala mam yesi ipuputosi ebe edeka epolon. Da akoto eoŋ alimok arai ijeni jo ebe ijai jo ipolon yen enyama epension opupokinota, ipolon yen etac apugan opupokinota. Edekakini ipolon arai imojoŋ yen enyama epension, mam icancan akon apak ebe papa bia bore bere akoik bia bipupi ajajan, mam icancan ta apak aiŋisit question ubayo kata, ipupu jo nesi idinya idinya okokite jo aiŋitun ebe papa, aima aibwaikin jo akadi na ebank, okokite jo no, papa, abeja sa awadikaete nu ebank, okokite jo, mam icancan apak ebe papa, ebe bia bipupi ajo. Idinyani sa nen oremonokini jo nesi iŋiseta, iŋaiŋai jo nesi ebe mam podi iŋaleuni jo, oremonokini jo aiŋiseta ebe papa aima ejaas awadikaeta nu epolot aji, papa ebe ejaas awadikaeta nu etogo aja alo ejo town. Bon ebe ne ipupuna jo ebe eridak epolon aijar oyapie jo anen, okokite jo anen aiŋitun nesi ebe papa aima eja akadi na NSSF, oyapie jo anen. Arai da iŋiti nesi jo ebe nyobo, nyobo, nyobo ikoro jo akakadi no NSSF, konye jo alimokin ebe mam papa, akoto eoŋ aibwaikin emam imiria edumunatar, okoto keri jo emita. Da yesi ice adakit akwes abaŋanit ijenete keda ebe enyama epolon epension, da edekakin epolon da aiŋisit question ibank ebe papa bia bodo ber ipupi aja akuan. Do konye ewen epolon imugugu akalo na esabit do da ageun airi abaŋanit, ebe iutasi aibwapit ipolon isirigin epolon, iutasi aibwapakit epension epolon. Nonsense. Ekopai lo ekopai, akoto eoŋ aŋar arereŋ aiwoniŋ ibodabodan, ibodabodan da ice igurete yesi da ibodabodan. Ainomakin eboda esimu ebe egirokit epolon aijar, adakikan mam bere edolitos iarei da adolore da. Atipet ebe alo, alo, aibijai jo, baja ŋone, egirok epolon aijar, ipapukaun atipet adolore da, arai tere etem alo ebe nes ejok. Nonsense. Iboda yen, inomakini jo esimu ebe edeka epolon, iyapa bere jo da ŋina, iyapa bere jo da iboi ebe epolon adeka ejok. Ice epolok lu ipalioko kesi da itekere ebe egirokit aijar, eridakit aijar, itamit jo aiŋisit ebe papa aibwaikin jo akadi na NSSF, papa aibwaikin jo aiwadikaeta nu ebank, ewenit bobo nesi da epura. Iwumum bo nesi ebe nyobi kodoro jo aka aiwadikaeta, nyobi kodoro jo akadi nika nu ebank. Iyapa bere jo eboda da onyak etwanari ebe ejok, cepak ocama ainer. Ekoto epuponokini nesi ebe mam epikipiki euta adolun iboiboi nesi adeka, cepak ocama alimor ne ibwaikit aiwadikaeta nu ebank. Do jo aipapukaun atipe aibwokor jo adekis, ŋin sawa aibwokonor jo adekis, do bo do so imusika, aimusika wori iyaŋanasi yesi jo adekis ŋin sawa. Duc ne edekakinor ipolon yen enyama epension, akoto eoŋ alimokin jo arai jo emusika lo eseuti papa kon opupokinota. Ipupu jo ebe adekakin papa ipolon, oyapie jo anen, edekakin epolon ogwete esimu, naarai ebeit lu o Kampala enomo jo esimu bo keriarere epolon adekis atipe odu mam ken. Icamu bo jo da ipupakini lu o Kampala bo keriarere epolon adekis odu mam ken atipet, arai musika iwori, ogwete esimu inomete kesi orai esimu not available. Da arai irai jo emusika lo eseuti kolo papa kon, edekakin epolon oyapie jo anen, isukunyarite itatai luce obala ebe oruasi bere sani kop adeka na toma okwam, okoto olwak itatai ŋun, naarai in case of anything. Arai ewen epolon imugugu oyapie jo anen, opat da bere jo anen aiwadikaeta nu ebank, ibwaikini jo ŋun aside, aiwadikaeta nu NSSF, ogitar bere jo ŋun aside, omamei ne ejai nen. Aiwadikaeta nu ipulotin kere, ibwainiki ŋun aside, orai jo bon ijan, mam imarani jo nes emusika, ido ogwetarit esimu, eminasi lu o Kampala ainom esimu, bo keriarere epolon adekis, kida keriar adekis. Isecuring ekon future bere eriŋa luce ebuno bere ŋun. Mam ipupuni ituŋa lu o Kampala, icamu jo aipupunu kes, idari jo emusika toni jo da emusika atwanare, oriŋ ipolon ejari. Idaulo jo agitanare aiwadikaeta kere, iworokin do jo luce ebe, katuŋa arai do nucan, elony epolon ona, ikepo epote di itatai lulu ebe, papa ipolon itiaka jo, papa ipolon itiaka jo, ililiŋi jo elope tau. Da akoto eoŋ alimokin yesi, edekakin epolon lo ikaru 70 kuju, arai amojoŋ ni ikaru 70 kuju, do ijeni lem jo ebe enyama epension, okudukudoto bere ikon ayan, ni iyapata aŋar adekis, owen epolon imugugu. Iminasi yesi aigaŋgaŋit epolon, olot epolon adumun eketube, ŋai ijeni cepak ikamar eoŋ kuju aŋin, oseunete araut emorimor aŋina. Ekopai lo ekopai nu enere ŋol lope ŋun keraut aŋe lope aimate kabiar, icamu do jo da iswam ŋun jo ijeni irukorere jo ateker arai ilosi.